Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais vous montrer ma sortie avec mes amis dans un restaurant qui s'appelle La Médina, qui se trouve sur Asnières. J'espère que cette vidéo vous plaira. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ar la chaîne-iw, ɛeslama-nwen i wid i yellan, i mreḥba yes-wen i wid i d-yernan d ijdiden. Akken i d-nniɣ, ass-agi ad ken-id-sekneɣ la sortie xedmeɣ akked temdukkal-iw. Nečča imensi, nesɛedda un bon moment. Et en même temps, ad wen-id-sekneɣ le restaurant-yagi-ni, Leqbayel. Yella i Asnières i yella. Ma tebɣam l'adresse, inwet-iyi-d les commentaires, ad wen-in-fkeɣ l'adresse exacte. Xeddmen seksu, xeddmen les tagines, xeddmen kullec. Si vous voulez l'adresse, dites-le moi en commentaire. On a passé une excellente soirée. Je vais passer un message à mes amis à travers de ma vidéo. Vous êtes adorables. Si cette vidéo vous a plu, n'hésitez pas à liker, à partager et abonnez-vous à ma chaîne et activez la petite cloche pour recevoir mes prochaines vidéos. À très vite sur ma chaîne. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi, ur tettut ara s le like, s le partage. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Je vous laisse regarder la suite.